Мисал учун, Аллагьу Таала борч болгъан сыфатлар нече сыфатлар бар деп соралынса, Аллагьу Таала борч болгъан 20 сыфаты бар. Мисал учун, аль-вужуд деген биринчи сыфаты йимик Аллагьу Таала. Аллагьу Таала бардыр, Аллагьу Таала ёкъ болмакълыгъы ёкъдур. Ай, Аллагьу Таала бардыр деген сыфаты. Экинчи сыфаты къидам деген, Аллагьу Тааланы аввалы ёкъдур, Аллагьу Таала яралмагъан, Аллагьу Таала алдан берли болуп гелген Аллагьдыр. Гьеч затдан яралмагъан, гьеч зат ону яратмагъан, гьеч затны, Аллагьу Тааланы аввалы ёкъдур, башы ёкъдур, Аллагьу Таала бир де болмайгъан гьалдан болагъан гьалгъа чыкъмагъандыр. Ай, Аллагьу Таала даим болуп гелгендир. Сонг Аллагьу Таала бакъа деген сыфаты бардыр. Аллагьу Таала бир де болмайгъан гьалгъа, ай, дюньядан тас болуп гетеген гьалгъа чыкъмайдыр Аллагьу Таала. Ай, гечинмакълыкъ, оьлмакълыкъ Аллагьу Таала бакъгъан якъда ёкъдур. Аллагьу Таала даим де бар, болгъан, болма да болуп тургъан, болма да болажакъ. Сонг мухалафатугьу таала лил гьавадис деген сыфаты бар Аллагьу Таала. Бу сыфаты Аллагьу Тааланы гьеч бир яралгъан затгъа ошамайгъан деген сыфатдыр. Ай, гьеч бир дюньяда болуп, ахыратда болуп, гьар бир яралгъан затгъа Аллагьу Тааланы гьеч ошавлугъу ёкъдур. Сонг Аллагьу Таала къиямугьу таала би нафсигьи. Аллагьу Таала оьзю гьеч затгъа гьажаты ёкъ Аллагьдыр. Аллагьу Таала гьар бир затны оьзю оьзюне таманлыкъ этеген Аллагьдыр. Мисал учун, биз гьатта оьзюбюз тыныш алмакъ учун да Аллагьу Таалагъа гьажатыбыз бар. Аллагьу Таала бизге кёмек этмесе, тыныш алып болмайбыз, къардашлар. Амма Аллагьу Таала бакъгъан якъда гьеч затгъа Аллагьу Тааланы гьажаты ёкъ. Сонг вагьдания, Аллагьу Таала бирдир. Гьеч Аллагьу Таала бир дагъы Аллагь бар деп айтмакълыкъ ярамайды, къардашлар. Аллагьу Таала бирдир, дагъы Аллагь йимик зат ёкъ. Сонг Аллагьу Тааланы къудраты бардыр, Аллагьу Тааланы гючю бардыр гьар бир затгъа. Аллагьу Тааланы ирадаты бардыр, ай, Аллагьу Таала гьар бир затны сюедир, бир затны сююп, шогъар гёре яратадыр оьзюню махлукъатларын Аллагьу Таала. Сонг Аллагьу Тааланы илмусу бардыр, гьеч Аллагьу Тааланы илмусундан гьеч зат яшырылмайды, къардашлар. Аллагьу Таала онча да инче болгъан, гьатта яшырылгъан деген затда да яшырылмайды Аллагьу Тааладан. Сонг Аллагьу Таала яшайгъан Аллагьдыр. Гечинген, оьлген Аллагь тюгюл, къардашлар, яшаву бар, яшайгъан Аллагьдыр. Сонг Аллагьу Таала эшитеген Аллагьдыр, гёреген Аллагьдыр. Онча да гьатта бек эшитеген, бек гёреген Аллагьдыр. Гьатта бир къарангы гечени ортасына, къап-къарангы ташны уьстюне, къап-къара гиччи хомусгъа юрюп бара буса, шону гьеч гёзюнден гёрюп болмайгъан, яда шо алагъан абатларын гьеч эшитип болмайгъан, шонча да гиччи хомусгъаны да гёредир Аллагьу Таала, эшитме де эшитедир шону. Сонг Аллагьу Таала калам деген сыфаты бардыр. Ай, Аллагьу Таала сёйлейген Аллагьдыр. Шу сыфатларын, къардашлар, Аллагьу Тааланы билме тарыкъ. Аллагьу Тааланы шу сыфатларын билмек учун, къардашлар, оланы гьакъында охуп къарама тарыкъ, сорама тарыкъ, билме тарыкъ. Аллагьу Тааланы шу сыфатларын билмеген адам, къардашлар, Аллагьу Тааланы гертиден сюеген адамгъа саналмай, къардашлар. Аллагьу Тааланы сыфатларын билген сонг, Аллагьу Таала нечик Аллагь экенин билген сонг, сонг башланадыр адамны Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъдагъы сюювю. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу гелтирген гьадисде эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта туруп айтгъан: «Инналлагьа таала», Аллагьу Таала эсгере туруп, гьадисул къудси деген, Аллагьу Тааладан Пайхаммаргъа гелген гьадисул къудси деген гьадисде эсгере туруп, Аллагьу Таала айта: «Ман аада ли валиян факъад азантугьу бил гьарб». Ким, дей, Аллагьу Таала айта, мен сюйген адамны, ким мен сюйген адамгъа давчулукъ этсе деген, къаршы токътаса, къаршы чыкъса шо адамгъа, мен шогъар давчу боламандыр деген Аллагьу Таала. Ай, Аллагьу Таала айта, ким мен сюеген къулума къаршы чыкъса, шо адамны алдында мен къаршы токътажакъман деген. Гёресиз, къардаш, Аллагьу Таала бир адамны сюйсе, нечик сыйлы даражагъа етише. Аллагьу Таала ону сакълайгъан Аллагь болады. Ону алдына чыгъагъан, ону алдына чыкъгъан, къаршыгъа чыкъгъан адамгъа къаршы токътайгъан Аллагь болады. Амма о сюювге нечик етишип бола, къардашлар? Аллагьу Таала эсгере туруп айта гьадис къудсини: «Ва ма такъарраба илайя абди би шайин агьабба илайя мимма ифтарадту алайгьи». О мени къулларым, дей Аллагьу Таала, магъа ювукъ болуп бажармады деген ончакъы да чалт гьалда, ончакъы да тез гьалда мен олагъа борч этген, борч этип салгъан ишлени кютюп тюгюл эсе. Ай, вакъти магъа ювукъ этеген ишлердендир, дей Аллагьу Таала, мен оьзлеге, къуллагъа борч этип салгъан намаз йимик, ораза йимик, закат йимик, оьзлеге гьарам этип, гери урулсун деп гьарам этип салгъан ишлер йимик, шолардан арыкъ болмакъ йимик, шолардан айрылып, сакъланып юрюмек йимик, шолай борч этген ишлени юрюте туруп, шо къулларым мени шу ишлер вакъти магъа бек ювукъ этеген ишлердир деп Аллагьу Таала эсгере. Сонг Аллагьу Таала айта: «Ва ма язалу абди ятакъаррабу илайя бин навафили гьатта угьиббагь». Ва мени къулум дагъы да ондан да озуп, дей Аллагьу Таала айта, сюннет ишлени юрюте туруп, оьзюне борч этмеген, амма оьзю юрюте туруп, суннат ишлени юрюте туруп, дагъы да бек ювукъ болуп башлажакъ дей магъа, гьатта ончакъы да даражагъа етишгинче, гьатта мен оьзюн сююп тюгюл эсе. Ай, суннатланы эте туруп, кёп суннат этген чакъы кёп ювукъ болуп магъа, ахырда бир даражагъа етишежек, мен ону сюеген дей. Мен ону сююп башлажакъман деген Аллагьу Таала. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. Амма мен ону сююп башласам деген Аллагьу Таала, мен мени къулум, бир къулумну сюйсем шо гьалда деген, мен шону эшитеген эшитивю болажакъман деген. Ай, муну маънасы, шо гьалгъа етишгенде, шо даражагъа етишгенде мени къулум, шо гьарам ишлерден сакълажакъман шону эшитеген къулакъларын деген. Сонг да وبصره الذي يبصر به. Мен шону гёреген гёзлерини гёрювю болажакъман деген Аллагьу Таала. Ай, гьарам ишлерден шо гёзлерини гёрмекликден сакълажакъман деген. Сонг да ويده التي يبطش بها. Ону къоллары болажакъ мени оьзюмден гьар бир затны къысып алагъан. Ай, гьарам ишге къолларын созмакълыкъдан сакълайгъан Аллагь болажакъман деген. ورجله التي يمشي بها. Аякълары болажакъман деген, оьзю аякъларына юрюйген. Ай, гьарам ишлеге юрюмекликден сакълажакъман аякъларын деген маъна. Амма وإن سألني, эгер де шо адам шо даражагъа етишгенде, магъа бир зат тилесе менден деген, أعطيته, мен шо адамгъа бермей къоймасман шону. وإن استعاذني لأعيذنه. Эгер де шо адам шо гьалда, шо даражада, шо магъа ювукъ болгъанда, мен шону сюйгенде, шо менден гьеч бир затдан сакъланмакъны тилесе, мен шогъар жавап берип, шо адамны сакълажакъман деген. Гьар бир оьзю къоркъагъан ишден. Гёресиз, къардашлар, Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин, я Аллагь, бир сююв. Ал адам оьзюню борчларын кюйде туруп, гьарамдан сакълана туруп, суннатларын юрюте туруп, Аллагьу Таала сюеген шунчакъы да уллу даражагъа етишип бола. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бириси гьадисде эсгере. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى إذا أحب عبدا دعا جبريل فقال: إني أحب فلانا فأحببه، فيحبه جبريل. Аллагьу Таала бир къулун сюйгенде дей, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни чакъырып айтажакъ Жабрайыл малайикге: «Гьей Жабрайыл малайик, мен шу палан адамны, уланы паланны сюйдюм, сен де шону сюй», — деп буйрукъ этип, Жабрайыл малайикге буйрукъ этежек. Сонг Жабрайыл малайик бу адамны сююп башлажакъ дей, Аллагьу Тааладан буйрукъ гелип. Сонг бу Жабрайыл малайик: ثم ينادي في السماء فيقول: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء. Кёклердеги махлукъатлагъа багъып, Жабрайыл малайик къычырып айтажакъ: «Гьей, кёклердеги махлукъатлар! Аллагьу Таала шу палан адамны сюе, сиз де шону сююгюз», — деп, Жабрайыл малайик барысына да буйрукъ бережек. О кёклердеги бары да Аллагьу Таала яратгъан махлукъатлар, малайиклер болуп, бирисилер болуп, барысы да шо адамгъа багъып сююп башлажакъ деген. Сонг Аллагьу Таала: ثم يوضع له القبول في الأرض. Аллагьу Тааланы буйругъундан шо адамгъа ер юзюнде къабуллукъ салынажакъ деген. Ай, шо адамгъа бакъгъан якъда башгъа адамлар шо адамны къабул этип башлажакъ деген. Иржайып, шо адамгъа бакъгъан якъда Аллагьу Таала башгъа халкъны юреклерине иссив салажакъ, сююв салажакъ деген шо адамгъа бакъгъан якъда. Амма бириси ягъына болса муну: وإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول: إني أبغض فلانا فأبغضه، فيبغضه جبريل. Аллагьу Таала амма ачув тутуп къойса бир адамгъа, ачувланса деген, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни чакъырып айтажакъ: «Мен шо адамгъа ачувлангъанман, сен де ачувунг бакътыр шо адамгъа», — деп айтажакъ. Бу вакътиде Жабрайыл малайик де Аллагьу Тааладан оьтюп, Жабрайыл малайик де ачувланып башлажакъ бу адамгъа деген. ثم ينادي في أهل السماء: إن الله يبغض فلانا فأبغضوه، فيبغضه أهل السماء. Сонг бу Жабрайыл малайик гелип, кёклердеги махлукъатлагъа айтажакъ дей: «Гьей, кёклердеги махлукъатлар, Аллагьу Таала шо адамны гёрюп ярамай, шогъар ачув тутгъан, сиз де шогъар ачув тутугъуз», — деп айтажакъ дей. Сонг бары да бу кёклердеги малайиклерден башлап барысы да шо адамгъа багъып ачувланып башлажакъ дей. ثم توضع له البغضاء في الأرض. Сонг шо адамгъа да ер юзюне ачувланмакълыкъ салынажакъ деген халкъгъа, шо адамгъа бакъгъан якъдагъы ачув болажакъ деген халкъ. Гёресиз, къардашлар, Аллагьу Таала биревню сюйсе, шо адамгъа бары да дюньядагъы гьар бир махлукъатны бакъдырады шо адамгъа багъып. Амма ачувланса, бары да дюньядагъы махлукъатланы барысына ачувун бакъдырады шо адамгъа багъып. О себепли, къардашлар, альгьамдулиллагь, Аллагьу Таалагъа битмейген минг-минг макътавлар болсун, шюкюрлер болсун. Аллагьу Таала барыбызны да сюеди. Эгер де Аллагьу Таала бизин сюймей эди буса, биз бугюн шу жуманы ичинде олтуруп болмас эдик, къардашлар. Онда орамда айланып туруп бир ерлерде болажакъ эдик барыбыз да. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала минг макътавлар болсун. Миллионлар булан халкъны арасына Аллагьу Таала айырып, бизге иман берип, Аллагьу Таала оьзюню динине тюзлеп, иман салгъан юрегибизге битмейген минг макътавлар болсун Аллагьу Таала. Сонг Айша радияллагьу ангьа эсгере туруп айта: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир адамны башчы этип, сарият деген бир гесек адамгъа йиберди деген. Ай, сарият деген о вакъти къазават йимик бир, давгъа йимик бара болгъан адамлар. Ай, бир гиччи къавумгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къазаватгъа йимик бары да халкъны алып чыгъып учун не болгъан? Сарият этип, гиччи гесек этип, гесеклерине адамланы йибере болгъан. Бир керен шолай гесеклеп адамланы йиберегенде сариятгъа башчысы этип бир адамны, бир асгьабны салды буланы уьстюне. فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد. Бу адам гьар шо барагъанда да, шо ёлда, шонда къазават этип гелгинчеге де, шо савлай сапардан чыгъып къайтып къалгъынчагъа гьар къылагъан намазында охуйгъан Къуран аятны артындан шо «Къул гьуваллагьу агьад» деген Къулгьу сураны охуп юрюй эди. Бир де шону къоймай юрюп, охуп юрюй болгъан. فلما رجعوا, бу асгьаблар къайтып Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына гелгенде, ишлерин де тутуп, ذكروا ذلك لرسول الله فقال: سلوه لأي شيء يصنع ذلك. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хабарлап айта булар: «Эй Аллагьны элчиси, шулай-шулай болгъан эди, шу намазны ичинде гьар гезик шу адам Къулгьуну охуп, Къулгьуну охумай къоймай эди», — деп, шулай эсгерип, муну Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир зат сама айтмасмы экен муну гьакъында деп билме сююп, асгьаблар сорагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Барып, оьзюгер сорап къарагъыз шону гьакъында». Ай, барып, о адамгъа сорап къарагъыз, не учун, не зат учун, не гьикмат бар эди шо Къулгьуну охумакъгъа шо намазны ичинде. فسألوه, бу асгьабалар барып о адамгъа къайтарып сорагъан: «Шо Къулгьуну неге охуй эдинг гьар намазны ичинде?» — деп. فقال, бу жавап берип айтгъан: «لأنها صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها». Мен о Къулгьуну охуй эдим деген неге тюгюл де, о Къулгьу Аллагьу Тааланы сыфатлайгъан, ай, Аллагьу Тааланы гьакъындан хабарлайгъан сурадыр деген. Гертиден де, къардашлар, маънасы нечикдир? بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Муну маънасы: сен айт деген, Аллагьу Таала бир болгъан Аллагьдыр. الله الصمد. Аллагь олай Аллагьдыр, оьзю гьеч затгъа гьажаты ёкъ, оьзю оьзюне таманлыкъ этеген Аллагь. لم يلد ولم يولد. Гьеч Аллагьу Таала бир затны тувдурмагъан, оьзю де бир затдан да тувмагъан Аллагь. ولم يكن له كفوا أحد. Ва оьзю Аллагьу Таалагъа да шолай Аллагьу Таалагъа тенг болгъан зат гьеч зат ёкъдур дюньяда бир ерде де деп эсгерилген. Шо Аллагьу Таала сыфатлай туруп гелген сура экенге, о адам жавап берип айтгъан: шо Аллагьу Тааланы эсгереген, Аллагьу Тааланы сыфатлайгъан, Аллагьу Тааланы гьакъындан хабарлайгъан сура экенге, шону охуй эдим, мен шону охума сюе эдим, шону охуп юрюй эдим деп жавап берген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эшитгенде бу адам айтгъан затны, فقال: أخبروه أن الله تعالى يحبه. Сиз де эсгерип шо адамгъа хабар беригиз деген, шо адамгъа билдиригиз, Аллагьу Таала да шо адамны сюегенин. Гёресиз, къардашлар, адам, мисал учун, нечик Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъдагъы сюювюн артдыргъан чакъы, Аллагьу Таала да оьзюне бакъгъан якъдагъы сюювюн артдыражакъ. Биз Аллагьу Тааланы сююп бажарсакъ, Аллагьу Таала бизин де адамланы сююп бажарар. Неге тюгюл де, мисал учун, адам адамны сюегенде, эгер бирев биревге иржайып, шогъар бакъгъан якъда бир агьамият берип, шону сююп юрюсе, адамны табиатындан нечикдир, адам сюйсе де, сюймесе де, шо адамгъа багъып башлай, шо адамны сююп башлай. Амма Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда нечик болма тарыкъ? Эгер де биз Аллагьу Таалагъа бир сюювню бакъдырсакъ, Аллагьу Таала бизге 10 сюювню бакъдырадыр. Неге тюгюл, Аллагьу Таала гьадис къудсиде эсгере чи: «Мени къулум магъа багъып, багъып, бир шу беш бармакъ чакъы мезгил юрюп башласа, дей Аллагьу Таала, мен шу бир къол чакъы мезгилге шогъар багъып юрюжекмен», дей. Магъа багъып шу бир къол чакъы мезгилге юрюп башласа шо адам деген, мен шогъар багъып шу уьч къол чакъы мезгилге юрюп башлажакъман деген. Амма шо адам магъа багъып юрюп гелсе, юрюп гелсе, мен шо адамгъа чабып башлажакъман шону алдында деген. Ай, муну маънасы, эгер магъа бир адам бакъса, аз-маз амал этип буса да, мен шону янына 10 керен къолай баражакъман деген. Гёресиз, къардашлар, Аллагьу Таала аз-маз, бир аз-маз сююв бакъдырсакъ, Аллагьу Таала бизге 10 керен къолай сююв бакъдырар. Сонг, къардашлар, Аллагьу Таала бирдагъы Къуранда эсгере туруп айта, оьзюне бакъгъан якъдагъы сюювню нечик етишип болагъанын эсгере туруп айта. قال الله تعالى, Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Муну маънасы, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа багъып айта: «Сен айт, дей, гьей Аллагьны элчиси, сен айт о асгьабалагъа, муъминлеге, эгер де сиз Аллагьу Тааланы сюе бусагъыз, сиз мени артыма тюшюгюз, Аллагьу Таала сизин де сюежек, гюнагьларыгъыздан да чаяжакъ, Аллагьу Таала гечивчю болгъан, рагьмулу болгъан Аллагьдыр сизге бакъгъан якъда». Ай, Аллагьу Таала эсгере туруп айта, эгер де Аллагьу Тааланы сюе бусагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам артына тюшюгюз деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам артына тюшсегиз, Аллагьу Таала сизин де сюежек деген, сизин гюнагьларыгъыздан да чаяжакъ деген. Гертиден де герти, къардашлар. Пайхаммарлар алайгьиссалам, хас окъда бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не учун яралгъан болгъан кёклерде, ерлерде? Бизин Пайхаммар учун, къардашлар. Эгер де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам болмагъан буса, ер юзюнде, кёклерде, ерлерде Аллагьу Таала яратмажакъ эди. О саялы, къардашлар, биринчилей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа да сююв бакъдырып бажарма тарыкъбыз. Мисал учун, адам Аллагьу Тааланы сюемен деген адам Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймей буса, Аллагьу Таала да ону сюймежек. Неге тюгюл, Аллагьу Таала кёклерде, ерлерде биргине бир Пайхаммар учун яратгъан. Гьеч дагъы Аллагьу Таала сюйген болгъан махлукъат ёкъдур Пайхаммардан къайры. Амма Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймек учун не этме тарыкъ, къардашлар? Биринчилей, Пайхаммарлагъа бакъгъан якъдагъы сыфатларын билме тарыкъ. Мисал учун, Пайхаммарлар нечик адамлардыр оьзлери? Оьзлерини дёрт борч болгъан сыфатлары бардыр Пайхаммарланы. Мисал учун, Пайхаммарлар бир де ялгъан айтмайгъан Пайхаммарлар. Гьар даим де гертисин айтып юрюген Пайхаммарлар болгъан. Экинчиси де аманатчы Пайхаммарлар болгъан, бир де хыянат этмейген. Уьчюнчю сыфаты да оьзлер гьакъыллы, итти гьакъыллы адамлар болгъан. Бир де авлиялыкъ булан юрюген адамлар болмагъан, итти гьакъыллы адамлар болгъан. Дёртюнчюсю де Аллагьу Таала оьзлеге буйрукъ этип, шу затны етишдиригиз шу умматгъа деген затны етишдире болгъан, яшыртгъын сакъламайгъан болгъан Пайхаммарлар. Амма бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам барысындан да сыйлы болгъан, Аллагьу Тааланы янында сюйкюмлю болгъан Пайхаммар. Ону биринчилей сюйме тарыкъдыр, къардашлар. Ону сюймек учун ону яшавун адам охуп къарама тарыкъ. Яшавуна агьамият берме тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик адам болгъан, нечик къылыкълары болгъан, нечик Пайхаммар оьсген, не ишлер юрюте болгъан, къайдан къайда гетген, Аллагьу Тааланы ёлунда ислам динни яяман деп не йимик къыйынлыкълар гёрген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Буланы бирин де охумаса, къардашлар, буланы гьакъында билмесе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аты Мугьаммад деген затны билген учун, къардашлар, Пайхаммарны сюйген адам болмай. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه, Ибн Масъуд деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабасыны гьакъында эсгерип геле. أنه قال, бир керен Ибн Масъуд айта: جاء رجل إلى النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف تقول في رجل أحب قوما أيلحق بهم؟ Ибн Масъуд хабарлай, бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына гелип бир адам олтуруп айтды дей: «Эй Аллагьны элчиси, не айтып боласан о адамны гьакъында? Оьзю бир къавумну сюйген, бир халкъны сюйген, но нечик бола, шо адам шо адамланы бирче болажакъмы?» — деп сорай. قال صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берип айтгъан: «О адам оьзю бир къавумну сюйген, къыямат гюн шолар булан бирче болажакъ», — деген. Ай, ким кимни сюйсе, къыямат гюн шо адамлар булан бирче болажакъ. Биз эгер де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюйсек, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче болажакъбыз, къардашлар. Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да. Сонг Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Аллагьу Таала Къуран аятны маънасында айта: ким Аллагьу Таалагъа мутиъ болса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа да мутиъ болса, шо адамлар оьзлер болажакъ о адамлар булан бирче, оьзлеге Аллагьу Таала ниъматлар берген. Пайхаммарлар болуп, саддикълер болуп, шагьитлер болуп, Аллагьу Тааланы ёлунда жан берген ва салигьин адамлар болуп, шолар булан къайсы буса да бирини арасында болажакъ деген. Яни Аллагьу Таалагъа мутиъ болуп бажаргъан адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа мутиъ болгъан адам, шоланы арасында къайсы буса да бирисини арасында болажакъ деген. Къуранда Аллагьу Таала эсгерип тура. Анас ибн Малик радияллагьу таала ангьу бу Къуран аятны гьакъында эсгерип туруп айта. Бу Къуран аят не учун тюшген эди, не себеп болду деп сорагъанда, Анас ибн Малик эсгерип туруп айта бу Къуран аятны тюшмеклигини себебини гьакъында. Бу Къуран аят Савбан деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къуллукъдан азат этген адамны гьакъында тюшген эди деген. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къулу болгъан Савбан деген оьзюню Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къулдан азат этип, ай, бош этип йиберген. Бу Савбан ончакъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюе болгъан, كان شديد الحب لرسول الله قليل الصبر على مفارقته. Пайхаммарны бек сюеген асгьаба болгъан ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан айрылып къалса, аз замангъа, аз мезгилге де сабурлукъ этип бажармайгъан адам болгъан. Ончакъы да бек сюймек болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. فأتى النبي يوما وقد تغير وجهه ونحل جسمه وعرف الحزن في وجهه، فسأله رسول الله عن حاله. Бир керен бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйына геле. Къараса муну бетине, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къарай муну бетине, муну бети алышынгъан, къоркъув гирген бетине. Къаркъарасы къаркъарай туруп геле. Оьзюню пашманлыгъы бетине къарасанг, пашманлыгъы билине эди деген. Ончакъы да шолай гьал булан геле. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек ажайып этип сорай бугъар: «Не гьалдыр бу сен?» — деген. «Не болгъан сагъа?» — деп Савбангъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам багъып айта. قال, бу Савбан жавап берип айтгъан: يا رسول الله، ما بي من وجع ولا مرض غير أني إذا لم أرك استوحشت وحشة شديدة حتى ألقاك. Эй Аллагьны элчиси, деген, менде гьеч бир аврув ёкъдур, аврумакълыкъ да ёкъдур, аврув да ёкъдур, деген. Бир Сен айрылгъан вакъти мен бек янгызлыкъ, не, къаркъарама гирди бир янгызлыкъ деген. Ай, сенден айрылгъан вакъти мен бир дюньяда яп-янгыз къалып къалгъандай йимик гьал гелди магъа деген. Ончакъы да шо гьалдан гьаран чыдап къалдым сени гёргюнчеге деген. Сени гёргенде юрегим парахат болуп тынчдым деген. Сонг да бу эсгере туруп айта: «فذكرت الآخرة». Ахыратны эсге алдым дей Аллагьны элчиси деген. Сонг мени бирден эсиме тюшюп гетди ахырат деген. Неге тюгюл, «فخفت ألا أراك هناك». Мен къоркъдум деген, гьей Аллагьны элчиси, сени ахыратда гёрмей къаларманмы экен, гьей Аллагьны элчиси, деп къоркъдум деген. «لأني عرفت أنك ترفع مع النبيين، وإن أدخلت الجنة كنت في منزل دون منزلك». Неге тюгюл де, гьей Аллагьны элчиси, мен билемен деген. Эгер де женнетде сен, мен билемен, сен женнетде бириси пайхаммарлардан кёп уллу даражаларда болажакъсан, гьей Аллагьны элчиси деген. Амма мен буса, мен пакъыр адам. Эгер де мени женнетге гийирип къойса да, мен сени даражангдан хыйлы тюпдеги даражаларда болажакъман, гьей Аллагьны элчиси. Нечик женнетде болажакъман деп къоркъув гирип гетди, гьей Аллагьны элчиси деген. «وإن لم أدخل فلا أراك أبدا، فكيف يكون فيها حالي؟» Сонг бу айта: «Амма мен женнетге гирмесем, – деген, – гьей Аллагьны элчиси, женнетге гирип бажармасам, мен чи жагьаннемге баражакъман. Жагьаннемге гирсем чи, мен сени озокъда гёрме де гёрмежекмен бир де», – деп эсгерген бу. Сонг шу гетди, бек пашман болдум, гьей Аллагьны элчиси, деген. Сонг да Аллагьу Таала шу Къуран аятны йиберип айтгъан: ким Аллагьу Таалагъа мутиъ болса, пайхаммаргъа мутиъ болса, шо адам пайхаммарлар булан бирче болажакъ женнетлерде деген. Салигьинлер булан, саддикъинлер булан, шугьадалар булан бирче болажакъ деп Аллагьу Таала шо вакътиде тюшюрген шу Къуран аятны деген. Сыйлы къардашлар, ончакъы да адам ким арив сююв бакъдырып бажарса пайхаммаргъа, мутиъ болуп бажарса, шо адам шо пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан женнетлерде болажакъ, иншааллагь. Амма пайхаммаргъа бакъгъан якъдагъы сююв нечик бола, къардашлар? Пайхаммаргъа бакъгъан якъдагъы сююв бола деп, биринчилей пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютмек. Ким суннатын юрюте буса, пайхаммаргъа мутиъ болгъан адамдан санала, къардашлар. Айша радияллагьу ангьа эсгере туруп айта: «من أحب الله تعالى أكثر ذكره». Ким Аллагьу Тааланы сюйсе, Аллагьу Тааланы кёп эсгере деген. Гертиден де шо кепде, къардашлар. Бир адам бир адамны сюйсе, шо адам гьакъында кёп сёйлей, кёп ойлаша, шо кепде бола. Аллагьу Тааланы сюйген адам кёп Аллагьу Тааланы эсгере деген. «وثمرته أن يذكره الله برحمته وغفرانه ويدخله الجنة». Амма бу сюювню натижасы, муну емишлери деген, Аллагьу Таала оьзюню сюймеклик, Аллагьу Таала оьзюню эсгермеклик, оьзюню рагьматы булан гечмеклик булан ва женнетлерине гийирмек булан. Ай, адам Аллагьу Тааланы сююп бажарса, кёп эсгерип бажарса, Аллагьу Таала шо адамны эсгережек оьзюню гечмеклиги булан, гечмеклигин бакъдырып, шо адамгъа рагьмусун бакъдырып ва женнетлеге гийирип, пайхаммарлар булан бирче. Сонг, къардашлар, Айша радияллагьу ангьа узата туруп айта: «ومن أحب النبي عليه السلام أكثر من الصلاة عليه». Ким пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп сюе буса, шо адамгъа пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда кёп салават этежекдир деген. Кёп салават охужакъдыр пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Амма о охугъан салаватны ахыры, ону натижасы, ону емишлери, ثمرته الوصول إلى شفاعته وصحبته في الجنة. Шону емишлери болуп токътажакъ дей, натижасы, оьзю пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафаатына ахырда етишип токътажакъ ва пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче женнетлерде де болажакъ дей. Гёресиз, къардашлар, пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъдагъы сюювюн гёрсетме сюе буса адам, кёп салават охума тарыкъ пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Салават охумакъ булан, кёп салават этмек булан, пайхаммаргъа суннатын юрютмек булан, пайхаммар алайгьиссалату вассалам шафаатын алажакъсан ва пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче женнетлерде де болажакъсан. Сонг Гьатам Загид деген бир адамны гьакъында эсгерип, Гьатам оьзюню айтгъан сёзлерин эсгере туруп китапда язылгъан, гелтире, أنه قال, бу Гьатам деген адам айтгъан: «من ادعى حب مولاه من غير ورع فهو كذاب». Ким Аллагьу Тааланы сюемен деп айтагъан адам деген, амма оьзю Аллагьу Таала гери ургъан гьарам ишлерден сакъланмайгъан адам, шо адам ялгъанчы адамдыр деген. Гертиден де Аллагьу Тааланы сюемен деген адам, амма Аллагьу Таала борч этип салгъан ишлерин юрютмей буса, гьарам этген ишлерден сакъланмай буса, не сююв болду Аллагьу Таала бакъгъан якъда? Сонг айта: «ومن ادعى دخول الجنة من غير إنفاق مال فهو كذاب». Ким женнетге гирме сюемен деп айтагъан адам бар буса деген, оьзю оьзюню малындан, акъчасындан садагъа этмейген, шо адам да ялгъанчы адамдыр деген. Ай, женнет садагъачылар, садагъа береген адамланы женнетидир. Ай, садагъа береген адамлар гиреген ердир деп маъна берген женнет. «ومن ادعى حب النبي عليه الصلاة والسلام من غير اتباع السنة فهو كذاب». Ким Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюемен деп айтагъан адам бар буса деген, оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюннетине гёре юрюмейген, шо адам да ялгъанчы адамдыр деген. Неге тюгюл о Пайхаммарны сюе буса, Пайхаммар этген затны этип юрюйген адам деген. ومن ادعى حب الدرجات من غير صحبة مع الفقراء والمساكين فهو كذاب. Ким дагъы да шо, эгер де мен даражаларым кёп болгъанны, оьр болгъанны, Аллагьу Тааланы къырыйында даражаларым артгъанны сюемен деген адам бар буса, оьзю пакъырлар булан, мискинлер булан къурдашлыкъ юрюмейген адам буса, шо адам да ялгъанчы адамдыр деген. Неге тюгюл де Аллагьу Тааланы янында къыямат гюн женнетлерде лап да уллу даражаларда, лап да сюйкюмлю болгъан даражаларда ким болажакъ? Биринчилей пакъыр мискинлер. Бу дюньяда пакъыр кюйде, мискин кюйде яшагъан адамлар о ахыратда байлар йимик яшажакъ, къардашлар. Лап да уллу даражалар олар болажакъ. Сонг да Саъдун Мажнун деген адам гьакъында эсгерип туруп айта. Бу Саъдун деген адам бир керен къолуну аясына Аллагь деген сёзню язгъан болгъан. Къолуну ичине бир аясына Аллагьу Тааланы сёзюн язып, Аллагь деген сёзню язгъан болгъан. Сиддикъ Сакъатый бугъар барып, къуддиса сирругьу, айта: «ما تصنع يا سعد؟ Не этгенсен, эй Саъдун? Бу не затдыр къолунга язгъан?» — деп. «Неге Аллагьу Тааланы атын язгъансан къолунга?» — деп сорай бугъар. Бу жавап берип айта: «فقال: أنا أحب الله تعالى، وقد كتبت اسم ربي في قلبي حتى لا يسكنه غيره». Мен Аллагьу Тааланы сюемен деген. Аллагьу Тааланы сюемен, мен биринчилей Аллагьу Тааланы атын сюймекликде юрегимни ичине язгъанман деген. Гьатта юрегиме Аллагьдан къайры зат гирип болмасын учун. Юрегимни ичине биринчилей Аллагьу Тааланы атын язгъанман деген. Сонг: «وكتبته على لساني حتى لا يذكر غيره». Сонг Аллагьу Тааланы атын мен тилиме яздым деген. Ай, тилиме яздым, гьатта тилим Аллагьу Тааладан гьеч башгъа затны эсгермесин учун. «والآن كتبته على كفي حتى أنظر إليه بعيني فيكون نظري مشغولا به». Сонг бу айта: «Амма гьали буса мен къолума яздым деген Аллагьу Тааланы атын, гьатта шо гёзлерим де Аллагьу Тааланы атына къарап, Аллагьу Тааланы эсгерип юрюсюн учун. Гьатта гёзлерим де бир секундгъа сама, гьатта шончакъы Аллагьу Тааладан айрылмасын учун, Аллагьу Таала бакъгъан кюйде турсун учун къолума язып шогъар къарайман», — деген. Гёресиз, къардашлар, нече уллу сююв болгъан алимлени, суфийлени. Шо кепде Аллагьу Таала бакъгъан ёкъ сюювюбюз, къардашлар, артдырсакъ шо сюювню, Аллагьу Таала бизге бакъгъан якъда сюювюн 10 керен артдырар. Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да, тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала рази къалагъан кюйде, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам рази къалагъан кюйде, Аллагьу Тааланы сюювюн алмагъа етишип болагъан кюйде Аллагьу Таала барыбызгъа насип де, тавфикъ да берсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь.